Majida, Kaizer Chiefs, Samkelo Zwane overrated, and izizathu and nendlela overrated ngayo ayizizo ezizilindeleyo. But by the time iphela le video ndigqiba apha uzovumelana nami ngoba Samkelo Zwane overrated. Otherwise amajita aqalayo ufika apha aqala ukudibana nale video, qala uza kule channel, ngicela nje ni subscribe amajita. I-content Chiefs bona ayipheli iza waya. Otherwise so Samkelo Zwane oqala iplayer intswembu leya untswembu mtshana umnandi lawe kuthiwa yi-potential, une-touch ekran, une-technique you receive ibhola nopass ibhola ekran, uclean umtshana, but loo nto ayithethi uba yintswembu top player. And ingxaki yethu apha yileyo uba sivele sibone iplayer nje ine-technique nepass ekran sithi yo ayinja le intswembu majita ayisipani ngelo hlobo. Kuze ube yi-top player, kuze ube yi-Kaizer Chiefs legend, kuze ube yi-PSL legend, kuze uvayo i-organ, you need a lot more than i-touch ne-technique ekran. So Samkelo Zwane as a central midfielder like number 6, izinto azidingayo kuze abentswembu aye ku-level ekran umjita abe regular Kaizer Chiefs, aye kuBafana afumane ne-interest overseas. Umtshana udinga uba okokuqala unida udriver forward ngespeed nangepace, either usupporta i-attack okanye ustarta i-move attack, afike arrive ngemoment ekran eboxini bafinishe ibhola okanye afake i-final pass. At the same time i-Chiefs if iluza ibhola whether umajita ase-forward line like oPimenyimana okanye uSekgota left okanye uDupree right, uluze ibhola, i-fullback ye-opposing team, i-fullback ye-opposing team izo-intercepta ibhola, it's either izo-driver forward okanye idlale i-combination ye-center mid yayo attackwe i-Chiefs. uZwane funeka benayo ke ngoku la athleticism nala power ne-drive yokuba intercept la bhola okanye a-chase it down azonqandela attack against the Chiefs. Midfielder ke leyo yayi-model, especially ezilapha siphuma academy. Awunokwazi uba hayi uthi mna ndi-attack midfielder qha okanye mna ndi-defensive midfielder qha. Modern game ayisibhando, funeka uzenze zoyi-2 ukuze ube yi-top midfielder. Yena uZwane unayo i-potential ne-ability nexesha uba makazimasterishe azifunde ezo-way. Play grand, play intswembu, but masingangxamini sasim-overrate umtshana sithi intswembu qha thina let's just hope uba uzodevelopha grand as quick as possible. uZwane ezomnika icoach yakho Arthur ezomnika i-opportunities uba makadlale maka-improve isikhathi nasikhathi. Every match umtshana funeka abonise izinto sithetha ngazo, otherwise play grand. Sambona kule weekend futhi hopefully uzoqala against i-Sundowns kule weekend, so phinde sishaye ne-videos about lo match izayo ne-videos ezininzi ezizokwenzeka. Otherwise cela nicofe usubscribe majita. Watcha.